Normalman, sa zistwar la, kan li pe koumanse, nou dan enn biro e nou trouve ki ena de trwa koleg ki travay dan enn sel seksion e zot tou, zot pe koze, riye, et cetera. Se enn zour kom ninport ki zour e toutakou, ena enn nouvo ofisie ki rantre, bann la pe prezante ki sa se zot nouvo koleg, se enn zenn fi de, dizon, dan 18, 19, 20 an par la. E vwala, zot tou pe prezante kisannla sa, e dezorme li fer parti de zot lekip. E nou trouve ki tou dimoun bien kontan akeyir li, bien zantiman, e dousman, dousman, toulezour zot pe pas letan ansam, zot pe travay, e tifi la osi, li koumans rakonte, be, enn zour dan koz koze, li pe dir, bann la pe dir li, be to mama kouma apele, tousala, li pe dir, mo mama apel tel dimoun, e li ti pe travay laba, e mwa mo abit laba, et cetera. Li pe donn bann detay lor li, e tou pe pas tre bien. E mintnan, sa tifi la, normalman, se protagonis, e ena ankor enn personaz prinsipal ki nou pou dekouver apre. Ena enn koleg ladan, enn misie, enn misie ki ase aze, dizon, dan le 45 an, 40 an, 40, 45 an. E ok, mintnan, sa misie la, li koumans konport li enn fason inpe frwa avek sa tifi la. Toulezour nou pe trouve, kan tifi la pe al travay, pe gagn bann ti diskision, e misie la, sak fwa pe dir li ki to pa konn travay, e misie la, anfet, se so siperyer. Li pe trouv tou bann exkiz pou dir tifi la ki li pe fer bann erer, et cetera. E so ton osi, li inpe frwa, li pa pe tro koz bien avek li, kouma oparavan li ti ete, enn sel kout so konportman sanze. Mintnan, tifi la, sa koumans afekte li, pertirb li enn tipe, pa pe tro konpran ki pe arive lakaz osi. So mama pe dir li, be ki'nn arive, to mood paret pa tro bon, li pa pe dir nanye, pa pe dir nanye mem, me la, ariv enn zour kot sa ofisie la, sa misie la, li pa vinn travay, e dan koz koze koumsa, bann la pe rakonte, ena enn madam ladan, li pe rakonte lor sakenn so, zot ti pe koze, lerla topik la inn vinn lor sa misie la, bann la pe dir, be li pa marye, sa misie la ki'nn ariv li, et cetera. Lerla, tifi la inn etone kan li pe tann so lot koleg madam la pe rakont sa zistwar la, madam la dir koumsa, be, mo pa sipoze rakonte enn zafer ase sekre, me selman sa garson la, ale nou apel li enn non, dizon nou apel li Sanjil, ok? E tifi la, li, normalman, li enn mizilmann. Mintnan, Sanjil, bann la pe rakonte, be Sanjil, li ti kontan enn tifi mizilmann kan li ti ankor zenn, ti pe travay dan enn departman spesifik, kot zot toulede zot ti pe travay ansam alepok. E sa madam ki pe rakonte la, li konn sa misie la depi ase lontan, parski zot travay ansam depi ase lontan. Li pe rakonte ki zot ti extra amoure e zot ti marye tou alepok, e zot fini marye sivil tou. E apre, sa tifi la, so paran inn koumans extra met enn ta presion lor li, inn koumans fer lavaz servo ar li, inn dir li koumsa, nou pa pe dakor, nou pa pe dakor, be to bizin kit li. Seki inn arive lerla, li finn divorse. E depi sa, lerla Sanjil inn divorse, li pa'nn remarye, me par kont, tifi la, li fini marye e li, tre probableman, li bizin ena zanfan tou zordi. Donk, enn zistwar ase lontan, inn fini fer enn 20 an par la. Mintnan, dan koz koze, lerla, tifi la pe demande, be kouma li ti apele sa madam ki Sanjil ti kontan la, et cetera. E bann la dir li ki li ti apel tel dimoun, e ti pe travay dan tel plas, e li ti abit tel landrwa, et cetera. Madam la pe dir li, to kone, mo pa dir sa personn, parski mo pa ti sipoze rakont twa sa, si mo to rakont sa, mo pou gagn boukou problem, donk fer koumadir to pa dir nanye. E lerla, tifi la, letan li tann sa, li gagn sok, letan li tann sa zistwar la, sirtou kan li tann, li al dekouver enn gran zafer, li al dekouver ki ofet, ki madam la pe rakont Sanjil so pase, sa tifi ki li ti kontan la, ofet, se sa tifi la, sete so mama. Tifi la, li enn zenn stazier, li al realize, be, se mo mama, ofet, li gagn sok parski zame li pa ti kone, zame so mama pa ti rakont li ki zistwar la ti deroule, li zis kone ki so mama inn marye avek so papa, inn gagn zanfan. E vwala kwa, normalman, maryaz la pa ti et konsome, nanye, me li ti enn parti ase inportan dan so lavi, dan sa sapit so mama so lavi. Lerla letan li al lakaz, li konfront so mama, li demann li, be, zame to pa'nn rakont mwa, eski to'nn deza, mama la koumans rakonte lerla, li enn tipe tris e li al dan nostalzi, li dir li, wi, to kone, enn zafer, se lepase sa, mo pa anvi diskit sa, sa mem mo trouv sa inportan, me selman li vre ki, kan mo ti zenn, mo osi, mo ti tom amourez de enn garson, e nou pa ti mem relizion, e akoz sa, ti ena enn ta friksion ant bann paran, et cetera. Be, vwala seki inn arive, me mintnan, Li dir koumsa, so misie deza okouran, me selman bann zanfan pa ti okouran, li'nn dir tou, e sa se di pase, kwa. E mintnan, tifi la osi, so kontra inn fini e li pe ale mintnan depi sa biro la, li ale e li pa pe koz ek so koleg la, ek sa misie la, Sanjil, e mintnan, letan li fini ale tou, enn zour, li vinn pran enn dokiman dan biro e so mama osi vinn avek li. E li trouv, li krwaz Sanjil ankor e li bien awkward pou zot, sa madam la, li krwaz Sanjil, setadir zot ti de ex-amoure bien lontan de sela, e li ase drol e zot pa pe kone tro ki zot pou dir. Me Sanjil fini par koz avek madam la e so tifi osi. Li demann tifi la exkiz, li dir li, mo panse to'nn fini konpran ki'nn arive e mo kone li bien unfair seki kouma mo'nn konport mwa avek twa. Mo pa ti bizin tir sa koler la avek twa. Se zis ki kan mo'nn trouv twa, mo'nn tande ki to, nou apel li Raja. Mo'nn tande ki to Raja so tifi, sa inn amenn enn ta souvenir e mo finn reviv sa sagrin damour ki mo ti gagne alepok la. Apre konbien lane, se koumsi lepase inn retourne. La li dir, be, enn kote, se bon osi ki'nn ariv la, parski mo pa'nn refer mo lavi konbien letan, e mintnan se koumsi mo'nn gagn enn klak ki mem Bondie pe dir mwa ki petet inn ariv ler pou mo met tousala enn kote, e seki nou'nn pas bann bon moman, mo pou toultan rapel la, me selman mintnan inn ler pou mo pas a otre soz. E li dir, presizeman, tan mie mo ena enn bon nouvel pou anons zot ki mo'nn resi zwenn enn dimoun resaman lor enn sit de rankont e sa pe pas ase bien e mo pa kone ki pou arive, me mo trouve ki petet ena enn lespwar, kelke soz kapav koumanse. Vwala, e zistwar la, li fini la, e nou trouv mama la ek so tifi pe retourne, e vwala, preske tout est bien qui finit bien. Me se enn zistwar ki baze lor bann sertenn vre insidan ki finn arive, pa neseserman mwa mem, me mo finn tande kelkepar, li pa exakteman parey, mo modifie li. Me sa, se enn lide ki mo ena normalman pou enn ti fim ki nou kapav adapte lor YouTube. Vwala, mersi.